Fáilte roimh arás. Welcome back. Follow me, Miss Gaeilge. Let's learn Irish. Level A1, topic a cethair, an teach agus Lóistín. Level A1, topic 4, the house and accommodation. Level A1, topic a cethair, Rannóg an lí, Fíor nó bréagach, ag díriú Éisteacht bheithigh Éisteacht. Level A1, topic 4, section 9, true or false, focusing on listening. Agus lamúna sa Rannóg seo, and in this section we'll be teaching on folklore of woinen le Lóistín, túra a chur lúil, ag roinnt tí, troscán agus trealamh, agus seomraí an tí. So vocabulary for accommodation, giving your opinion, sharing a house, furniture and appliances, and the rooms of a house. So basically we'll be reviewing everything that we've done in this unit so far. Like an bíochas, Fíor nó bréagach uait don gníomhaíocht seo, you'll need the handout, Fíor nó bréagach, true or false for this activity. The link is in the description box below. Fíor nó bréagach, true or false. Cloisíodh tú beirt, Gaeilge agus Síle ag caint faoin Lóistín atá acu. So you will hear two people, Gaeilge and Síle, talking about the accommodation they have. An bhfuil na rátaíos thíos Fíor nó bréagach. Are the statements below true or false? Chuir ticks sa bhosca cheart. Put a tick in the correct box. Cloisíodh tú an bhíor dhá uair. You will hear the sound clip twice. Dús rachamíd tríd na rátaís éagsúla. First, we'll go through each of the statements. Tá Gaeilge ag roinnt tí le triúr eile. Gaeilge is sharing a house with 3 others. Tá 5 seomra cuddalta sa teach. There are 5 bedrooms in the house. Tá seomra bia agus cistán sa teach. There's a dining room and a kitchen in the house. Níl an cíos róghair. The rent is not too expensive. Cíos is rent. Ní mála Gaeilge an teach. Gaeilge doesn't like the house. Ní réitíonn sé go maith le na daoine eile. He doesn't get along too well with the other people. Ní réitíonn sé go maith le na daoine eile. So ní réitíonn is to get along. Le na daoine eile, with the other people. Agus Síle. Tá sí ag roinnt árasán le beirt eile. So she's sharing an apartment with 2 others. Tá 3 seomra cuddalta ann. There are 3 bedrooms. Tá cistán, seomra folca, agus seomra bia ann. There's a kitchen, a bathroom, and a dining room. Tá an cíos there. The rent is expensive. Is mála é. She likes it. Fíor nó bréagach. Gaeilge is enam dom. Tá mé im a chúnaí an Gaeilge. Tá mé ag roinnt tí le triúr eile. Tá 4 seomra cullata sa teach. Tá cistán, seomra bia agus seomra síán chomh maith. Tá seomra folca thuas staire agus leithreas hí staire. Níl an cíos róghair, €1,000 sa bhí. Is breadam an teach. Tá sé ciúin agus réitíim go maith leis na daoine eile. Fíor nó bréagach. Gaeilge is enam dom. Tá mé im a chúnaí an Gaeilge. Tá mé ag roinnt tí le triúr eile. Tá 4 seomra cullata sa teach. Tá cistán, seomra bia agus seomra síán chomh maith. Tá seomra folca thuas staire agus leithreas hí staire. Níl an cíos róghair, €1,000 sa bhí. Is breadam an teach.
tá sé ciúin agus réitíim go maith leis na daoine eile. Is mis a síle? Tá mim chonaí in árasán. Tá mim chonaí I maonar. Tá gá thomra colata san árasán? Seomrad am héin agus seomra eile. Tá cistinn, seomra saoi agus seomra folca ann chomá. Is mailim an tárasán. Tá sé glan agus bra ciúin. Ach tá an cís déir. Sé €100 sa bhí. Is mis a síle? Tá mim chonaí in árasán. Tá mim chonaí I maonar. Tá gá thomra colata san árasán? Seomrad am héin agus seomra eile. Tá cistinn, seomra saoi agus seomra folca ann chomá. Is mailim an tárasán. Tá sé glan agus bra ciúin. Ach tá an cís déir. Sé €100 sa bhí. Agus inis an script Gaeilge. Gaeilge is stanam dom. Tá mé I mo chonaí I ngealamh. Tá mé ag roinnt tí le trúr eile. Tá ceithre seomras codalta sa teach. Tá cistinn, seomra bia agus seomra saoi ann chomá. Tá seomra folca hús staire agus leithreas híos staire. Níl an cíos róghair €1,000 sa bhí, is brá liom an teach. Tá sé ciúin agus réitíim go maith leis na daoine eile. Agus inis an script le síle. Is mis a síle. Tá mé I mo chonaí in árasán. Tá mé mo chonaí I maonar. Tá gá seomra codalta san árasán, seomra dom féin agus seomra eile. Tá cistinn, seomra saoi agus seomra folca ann chomá. Is mailim an tárasán. Tá sé glan agus bra ciúin ach tá an cíos déir. Sé €100 sa bhí. Agus inis freagraí Gaeilge. Tá Gaeilge ag roinnt tí le trúr eile. Tá sé sin Fíor. Tá 5 seomra codalta sa teach. Tá sé sin bréagach. Tá seomra bia agus cistinn sa teach. Tá sé sin Fíor. Níl an cís róghair. Tá sé sin Fíor. Ní maile Gaeilge an teach. Tá sé sin bréagach. Ní réitíim sé go maith leis na daoine eile. Tá sé sin bréagach. Agus freagraí síle. Tá sé ag roinnt árasán le beirt eile. Tá an ráite sin bréagach. Tá 3 seomra codalta ann. Tá sé sin bréagach freisin. That's also false. Tá cistinn, seomra folca agus seomra bia ann. Tá sé sin bréagach. Tá an cíos déir. Tá sé sin Fíor. Agus is má léi tá sé sin Fíor freisin. That's also true. Éist leis an bhír uair amháin eile leis an script. Listen to the sound clip one more time along with the script. Agus an sin, léi na rátí semach ó sord tú féin. And then read the statements out loud yourself. Fíor nó bréagach. Gaeilge is anam dom. Tá mé I mo chonaí in Gaeilge. Tá mé ag roinnt tí le trúr eile. Tá ceithre seomra colata sa teach. Tá cistinn, seomra bia agus seomra saoi ann chomá. Tá seomra folca hús staire agus leithreas híos staire. Níl an cís róghair €1,000 sa bhí. Is brealam an teach. Tá sé ciúin agus réitíim go maith leis na daoine eile. Is mis a síle? Tá mim chonaí in árasán. Tá mim chonaí I maonar.
Tá gá thomra colata san árasán? Seomrad am héin agus seomra eile. Tá Cristin, seomra sí agus seomra folca ann chomá. Is mailim an tárasán. Tá sé glán agus bra ciúin. Ach tá an cís déir. Sé €100 sa bhí. Agus inis léin aráis amach os áir tú féin. Beag an bilóg Fíor nó bréagach Gaeilge, Fíor nó bréagach síle uait don gníomhaíocht seo. You'll need the handout True or False Gaeilge, True or False síle for this activity. Fíor nó bréagach Gaeilge agus síle. Tá an tóras ceart agat faoi Gaeilge agus faoi síle inis. You have the correct information about Gaeilge and síle now. Freagar ceiste na haon agus a dó faoi Gaeilge agus faoi síle. Answer questions 1 and 2 about Gaeilge and síle. An sin, come ceithre cheist eile fuhu, bunathe an réile a líon tú amach sa chéad gníomhaíocht Fíor nó bréagach. Then, make up 4 more questions about them based on the information you filled out in the grid in the first activity, True or False. And a little bonus if you have a partner working with you. Má tá partner agat is féidir leat na ceistena a chur ar the partner. If you have a partner, you can then ask your partner the questions. Éisce géir le na raigraí agus buineáid as an bhóclór faoin gá hidal freagra ceart agus freagra mícheart ag brat ar an bhreagra a thugann the partner. So listen carefully to the answers and use the vocabulary under the titles freagra ceart, correct answer, freagra mícheart, incorrect answer, based on the answer that your partner gives you. And here are the responses you can use. Freagra ceart, mahu, good job. Anawa, very good. Mahan van, mahan fear, good woman, good man. Freagra mícheart, if they give you an incorrect answer, mícheart, incorrect. Éisteacht, listen again. Uairháin eile, one more time. See if you can have fun with it. Agus sin é Rannóg an lí, Fíor nó bréagach, and that's it for section 9, True or False, where we worked on folklore bhuiine le Lóistín, tuairimach ar an úl, ag roinnt tí, troscán agus trealamh agus seomraí an tí. Vocabulary for accommodation, giving your opinion, sharing a house, furniture and appliances, and rooms in the house. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacinta.com. Direct links will be in the description box below.
Tá súlagam gur bhain sibh tanavas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.